tang 1 panin ah tang 4, tua ciangin ah kal helh sukin ah tang 10na sim ni. Vanglian Topa aw, na tenna mun bangzah takin etlawm ahi hiam? Ken ka lunggulh mahmah hi. Topa huang sung ka lunggulh mahmah a, ka lungsim le ka pumpi a nungta Pasian tungah lungdamin la a sa hi. Vanglian Topa ka kumpi le ka Pasian aw, na biakna tau ah kawlgit nangawn in a inn ding mu a, phialphia in ama om nading a note a koih nading bu a mu hi. Nangma inn sungah tenga nangmah phatna a sa ngitnget mite thupha ngah ahi hi. Tang 10na simsuk ni. Bang hang hiam cih leh mun dangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoihzaw hi. Gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcingpa ka hi nuamzaw hi. Tuni-in ah hih Lai Siangtho i sim tak ciangin David in ah Topa inn sungah om ding a utna na gen hi. Tua ahih manin ah hih biakinnpi, hih innpi pen ZAC pawlpi sunga om mi khat i aituam hi zenzen lo-in ah i Topa a ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa tung lungdam a kote ahi hi. Tua ahih manin Topa a ahih manin Topa inn sungah a omte mi hampha ahi hi. Topa inn sungah phatna a sate mi hampha ahi hi. Topa inn sungah amah bia a lungdam a kote pen mi hampha pente hi ci-in ah tuni-in ah i gen nuam hi. Piancil 28:16 panin ah 17 sim ding hi hang. Tua ciangin a ihmutna pan Jacob khanglo a, hih lai munah Topa om taktak hi. Keimah in tua thu ka thei hi, ci hi. Amah lau a, hih mun bangzah in lamdang ahi hiam? Hih in Pasian inn lo a dang hi lo a, hih in vantung lutna kongpi ahi hi, a ci hi. 22 ah simsuk ni in ah, khuam a ka phuhsa hih suang in Pasian inn hi ding hi. Keima tungah nangmah in nong piak khempeuh sawm ah khat nang tungah kong pia ding hi, a ci hi. Jacob in ah a upa tawh hong kisia ta ahih manin ah a pu Laban kiangah a nu sawlna tawh a pu kiangah galtai in hong pai laitakin ah gam sung lamkal lakah zan hong giakin tua lai munah Topa tawh a kimuhna kammal hi a. Ute naute, tuni-in ah a lunglen mahmah hun laitakin Jacob pen Topa in na hopih hi. Topa in na ompih hi. A nungta Pasian tawh kimu hi. Tua lai munah aman Topa tungah lungdam ko a, hih munah Topa om taktak hi. Tua ahih manin hih munah Topa nang thupha nong piak teng khempeuh sawm ah khat a kimin kong paipih ding hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin hih biakinnpi in ah lunggim mite suahtakna hi ta hen. Lungleng mite in ah Topa ompihna, Topa kiang pan ah hong pai Kha Siangtho kiang pan ah i ngah thahatna, lungsim nopna, tawldamna a ngahna inn hi ngiat ta hen. Dam lote in damna a ngahna mun, suakta lote in suahtakna a ngahna mun, lunggim mite in ah lungnop suahtakna ngah in ah, mi kilem lote in a kilemna mun ahih ngiat nadingin tuni-in ah hih inn sungah i Topa in na hong sem ngiat ta hen. Praise the Lord. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဖတ်သွားတဲ့ ကျမ်းစာထဲမှာ ပထမမှာဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဆာလံ